Kámara Komérsiu no Indústria koleta hare ektare 2 iha Betano. Iha segunda semana ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, hamutuk ho Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómikus, autoridade lokál no natar-na'in, koleta hare ektare 2 iha suku Betano, munisípiu Manufahi. Diretór empreza Leadasi ne'ebé investe iha natar ne'e apresia ho téknika halo natar ne'ebé introdús husi Kámara Komérsiu Indústria, tanba rezultadu hatudu produsaun sa'e kompara ho métodu tradisionál ne'ebé antes ne'e komunidade sira uza. Nia haree ba programa pilotu ida-ne'e, nia fó vantajen tebes ba iha setór produtivu, liuliu ba iha natar. Hanesan sá sukat ida, iha pasadu ne'e, nia kresimentu ne'e ladún fó rezultadu ne'ebé di'ak, maibé ho pilotu no mós iha aplikadór sira ne'ebé maka tutuir iha natar-na'in no mós iha emprezariál ninian, rezultadu ne'e ita dehan ne'e liu ba pasadu ninian. Entaun husi hektares ida bele hetan tonelada 5 ou ton 6. Entaun dehan hektares rua ne'e bele to'o tonelada 10 resin ba hektares rua. Agora daudaun ami aplika hela ba iha pilotu programa CCTL nasionál ninian. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi hateten, Manufahi iha rai produtivu ne'ebé mak barak, maibé komunidade sira barak abandona ona natar tanba falta motivasaun no koñesimentu tékniku modernu sira. Rai Manufahi rai ne'ebé bukur tebetebes, maibé ita-nia komunidade sira sei halo hela ho manuál, tanba ne'e sira husu mai ita para atu prepara 10 hektares atu fó ba sira para hodi halo sentru formasaun ba ita-nia juventude sira iha rai Manufahi. Ita la problema buat hotu-hotu rai, iha buat hotu-hotu iha, mais ita problema mentalidade. Koordenadór Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómikus hateten, governu sei kontinua fó apoiu ba empreza no natar-na'in sira ne'ebé investe natar hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Ne'e programa foun ida ke Mecae haree mai ha'u haree dehan interesante para atu bele suporta nafatin i bele habelar nafatin ba ema hotu. Se ita kontinua lala'ok hanesan ne'e, ho hafanu hotu natar sira ne'ebé mak toba durante ne'e, ita ko'alia kona-ba área sira ne'ebé poténsia mai toba, área sira ne'ebé poténsia kultivu mas la iha produtividade. Área sira ne'e ita hafanu hotu. Depois, polítika sira husi governu bele integra hela laran. Depois, CCITL mak sai hanesan liña frente, ajuda governu, governu ajuda CCITL, setór privadu envolve, ita la'o, ita la'o. I la mehi dehan ita atu surplus, atu sai overproduction, ita-nia foos bele barak ne'e bele. Mehi ne'e bele akontese. Bele tinan rua, tinan tolu bele akontese ho atividade ida ke mais intensivu hanesan ne'e ona ita bele. Ha'u fiar. Iha serimónia koleta hare, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste lansa tan sistema foun ida ho naran Natar Baratu. Ho sistema ida-ne'e sei hamenus utilizasaun tratór, tanba hafoin koleta sei la halai fali natar ho tratór, maibé aproveita rai ne'ebé dodok antes ona, no hare kain ne'ebé iha hodi kuda fali hare, no sistema ida-ne'e sei hamenus mós utilizasaun adubu orgániku. Romualdo Neves, GMN.